txog rau ntawm, wb los txog rau ntawm ib lub qhov lawv muag txiv hmab txiv ntoo na. Wb los txog rau ntawm no ces wb los nres yuav khoom me ntsis no na. Seb nej saib seb lawv cov mango na, mango na mas txi ntshis tiag tiag, txi ntshis tiag tiag. Ho lawv tej no yog lawv tej yub yub no, ib lub txiv noj mib txi kiag hauv av no na. Ib lub txiv noj mib txi kiag hauv av no, tsob no tsob txiv noj mib. Ha, mus saib seb, seb tej tsob ntoo npaj no mas zoo nkauj. Lawv cov coconut, lawv nyuam qhuav mus de kiag los na. Nyuam qhuav de kiag los. Nyuam qhuav mus de kiag los. Saib, tej mango ntau kawg. Cov no yog txiv dab tsi ne? No, cov txiv no kuv nyob peb Thaib teb peb noj na, nws zoo li Asia phem tsev noj, muaj xub zeb hauv no, txiv xub zeb os. Cov no mango muaj ntau hom, hom zoo tas los muaj tag li na cov no. Cov los muaj tag li na. Muaj txhij toob puas yam li. Cov txiv ob lub no, cov no mas txi kiag qis qis no, cov txiv muaj mib no. Kuv tsis tau pom dua txi no lawm cov txiv no na. Tej lub loj mus no txi no cov pos hab na. Tub txi qis tiag tiag. Nte los cov zoo, zoo nkauj xwb na. Mango, mango mas txi txi los ti nkaus hauv av no li os. Tej lub loj loj, cov mango no yog cov Thai mango loj loj heev. Txi tiag tiag, ncw tiag tiag. No yog lawv ib lub foom cog txiv ub txiv no na. Ces yog nej noj leej twg noj cov ntsuab ntsuab ces mus de saum no, yus nce mus yus mus de yus na. Ntau tiag. Ub, nrad. Lawv tej tsob txiv no mas nyob kiag ntawm tej no xwb. Mango mas ntau tiag li. Nws muaj ntau ntau tom cov loj cov me, muaj ntau ntau yam li na. Muaj ntau ntau yam ces koj nyiam nyiam noj yam twg ces koj mam xaiv xwb. Koj yuav yam twg? Muaj ib co txiv nyob saum no, yog txiv dab tsi tsis paub. Cov no cov txiv, cov niag txiv ib lub loj loj li no na, tsis paub yog txiv dab tsi na. Cov no tsis paub tau noj dua pob cov no na. Txiv noj mib mas ntau tiag, ib co nyob sab nrad ib co nyob sab pem no. Pawg lug xwb, lawv muaj dai pawg lug. No yog ib co txiv, cov no txiv txiv os, peb noj noj, lawv xa tuaj pem peb, peb muab ua noj noj no, qaub qaub no na, ua xyaw xyaw no. Ces tej no yog yub xwb, yub ub yub no, koj xav yuav mus cog ces koj mus yuav mus cog xwb. Wb tuaj txog rau ntawm lub Mango Factory no na, no ces yog Thaib lub na, ces lawv cog mango li mango xwb. Cov no cov mango es peb noj noj na, tab sis tseem tsis tau liab na. Qis tiag tiag, ncw xwb. Ncw tiag. Ces wb tseem pais ncig saib lawv lub foom no na. No na, lawv lub foom no mas txiv cov no cov loj loj heev na. na. No cov loj loj na, cov no mas ntxwb tiag. Ntxwb xwb tuaj saum no. Cov no mas thaum nws daj kiag mas nws tsw qab tiag tiag cov no na. Tej no puag tom no ib yog me nkaus nkaus xwb na. Sab tom no los, sab tom no los yeej yog me nkaus thiab. Tom no yog cov pob taub na. Cov no yog cov pob taub na. Cov no tseg cov loj loj tod lawm. Cov no mas txiv cwj tiag tiag, cia dauv laws cuag no xwb na. Tib lub no mas zoo xwb. Cov zoo li no thiab ib co loj loj tod thiab. Zoo kawg, ncw kawg li. Tej lub no ncw tiag tiag, tej lub no tshuav poob xwb, tej tsob txiv no tshuav poob tshuav poob tshuav poob xwb. Txiv cov me ntawm no ua viav viav li no xwb na, tab sis mas loj loj thiab os, nws tsis yog me me os. Nws loj loj tab sis mas cov no cov loj loj na. Lawv lub phom no mas txiv ntau kawg li na, tej tsob no ntau kawg li na. Roob plaws no rau puag nrad yeej yog txiv nkaus xwb na.